Hey, police, police, police. Ne piso aphan katpon rap di bang lo, alo. Bhagya kali. Ne piso aphan katpon rap di bang. Ne Indian Army lo kam klem. Ne piso aphan katpon rap di bang lo. Kali. Ba ke thek ong sini aphan ke ha. Ba sini ke kangthum dam chot. Ke kat kali. Police, police aphan le out, police. Ne ke katpon kali ahok lake. Police, police aphan le out. Police aphan ke ne taton. Police aphan out. Police aphan le out. Hey, police, police aphan le out, police. Ne piso aphan katpon rap di bang lo, alo. Bhagya kali. Ne piso aphan katpon rap di bang. Ne Indian Army lo kam klem. Ne piso aphan katpon rap di bang lo. Kali. Ba ke thek ong sini aphan ke ha. Ba sini ke kangthum dam chot. Ke kat kali. Police, police aphan le out, police. Ne ke katpon kali ahok lake. Police, police aphan le out. Police aphan ke ne taton. Police aphan out. Police aphan le out. Kedamtang July achiklo tarik abang aning avedetlo, lasi inut sarmar pen sarpimar kachekarap, arloso abangke Memory Teronpi pulo, lapen pinso abangke Longki Rongpi. Alanglitum aphan, alang Memory Teronpi abangke alangli abangke inut army along kam keklemdun abang hem asor lo, si ingbo chok, latum sarmar sarpimar ateng lo, latum chekarap chok, laso apot a-news abangke kedamtang July chiklo si pholo, sitame la-an arni lapen chiklo abangke ribom ribom sitame longledetlo. Lapen alangtum ke kachekarap adim an sitame netum information abang elong sitame monit abang longledetlo. Batai batai sitame Guwahati an abang po chingki nang sitame a-family atum aphan ke nangthanbom nang-call bomlo. Lapen ako vangvedet, lapen ako nang-call thupo vangpo chingki nangpo, lason lok si latum mane kapamanghu asai si a-family atum aphan sitame, lapen achor atum aphan sitame pamanghu bomlo. Ta pini lethot abangke latum 28 hala train a-ticket netum kelong ateng pute 28 arni si alangtum dak Guwahati pen Diphu an ke nangkele. Si 28 pen la pini arni tok abangke latum Diphu si dolo. Lapen la sakuri ingthanpon lahei akam kacheklem, lahai cheklem bom ahut si dak la ba DIG office along mane lahai akam nangcheklem aphan si kevang. Amatsi hala ahem asor juntu Memory hala arloso hem asor abangke information abangke pilo, mane ladak lason lason amonit vang kali ne kalang ne pu. Laso information kepi pen amatsi alanglitum chedamlo, chedam pen amatsi amonit abangke pori loklo, Longki Rongpi pen aklo. Amatsi theklonglo, alangtum neplo, neplo, public along si neplo lake. Dak Diphu town along amatsi neplo. Dak la overbridge la post office chingden along si kenep longlo. Lasi police atum ladak law and order atum sitame alanglitum aphan cherap atum si kadokave pen pini abangke thana abang van longlo, lapen alangtum nini nithom ni angbong ke Matipung, Matipung along si latum elong hem si dolo, family ason hem along si dolo. Si arloso aphan sitame apinso aphan kenep loge loge si arloso aphan sitame en namdet si non Diphu thana an vanlo, lapen non alangphan statement pini mukha lapen medical test lahai mukha non kori bomlo. Lasi nelitum puji abangke kelongledet pu kalilo, kangbo chok pen kiri atum aphan sitame longlo, lapen non alangtum aphan sitame law and order ahin pen sitame ingsaipo, lapen itum so-arlo asong ahin pen sitame aron ateng pen ingsaiponpo. Teron hem pen Terang hem a-family lapen hadak rong gaonbura sitame kadokave chingvai sar pensi ajat a-decision sitame non abangke chingvaiponpo pusi nelitum nanglitum a-channel pen Karbi Anglong arat aphan sitame pachinipon. Lasi mo non aphi lason sarmar sarpimar kachekat bom lapen kangbo bom, lason non non bom homoisa dopik, lahai homoisa kachepaviri ke lake emethang angbong si ajakong do. Komane nangrap unji mene, komane lason mene hala abang kali. Lasi laso apor lapen laso homoisa kaheno abangke pavir nangji Karbi Anglong arat sitame kacharlidun pu abang kali. Henodak pu abang kamatha si laso asai abangke pavir nangji pusi nelitum abangke Karbi Anglong Women Justice Forum hoi pen abangke nanglitum aphan media through pen than pachiniponlo. Ini nelitum non details, alangtum lam en abang abangke Nepal si dolo, Nepal along pensi latum Guwahati, Guwahati pensi non Diphu lo. La-an adin ke alangtum hadak si mane okarjang risomar ason si alanglitum mane pusi ning arong chipi pensi non ke upai ave, kechom avelo ne, tangka avelo ne, non abangke Diphu Karbi Anglong chelelo, daksi neppon longlo. Pinan ke muhet sitame dak law and order atum akethe atum along sitame chethan chingkiponlo. Konane kedam pen jongsi dodam kok pusonte ne chiklo jon akam le ningkan isi ningkan thom le dodam si neli accept ji. Sitame non ke bang along kedunjui aphi si ke accept ji pu abangke, labangke alangli kali kadokave pinso atum ta ba sopinso atum ta labang accept un-edetji ma pusi neli mathadam. Athema osomar do, osomar bikrai pensi pusonte osomar mahang pen pen che accept det ta thek di. Tame non osomar ta alangtum avelang. Lapen apinan aphan dong plot lapen lang plot si alanglitum alangli abangke anu kaprek alongsi kachokatdun. Lapen hala Longki Rongpi pu abang ta bang ahem arit kephri, bang apinan dokok chini lor si bang ahem arit kephri penak. Lasi labang ke laso along abangke hala pinan binong abangke accept un-e pusi alangli pen ke nelitum pen ta nangthanlo lapen law and order ahin pen sitame alangli ke chipachini ponlo. Lapen arloso abang sitame kopi tong statement kipi ne hala abang nelitum non ko chingki pon longlelang. Medical aphan si alangtum ponro.